Ondeh mandeh sanak, jan lupo subscribe Karitiang Sinema, atakan loncengnyo, like, share ka kawan, nak samo bagalak-galak awak ndak? Ang Lokat. Anu lai. Langang bana tu kini nah. Iyo ndak tontu den nyo taun ko deh. Eh, alah. Ha, nan parkir situ ah. Den punyo nah. Anu sabalah kida den punyo. Tu, tu, kami, bah. Ah, ang nak bawang. Jadi ang harus ikuik den. Baranang kecek den, baranang ang. Tajun kecek den, tajun. Lah, lai ngarati ang? Lai. Lai ngarati ang? Lai. Lai, mantap tu. Ah, seger kan? Udah lama nggak ke sini. Kak, kayak dari mana, Kak? Eh, kok nanya sama Akak? Bukan tadi sama Nana. Ndak tahu dah, tapi yang jepit nasi kalau kamu tadi. Aduh, udah ketinggalan juga. Eh, coba lah telepon lu. Pulsa Nana ado gai dak? Eh, pulsa urang lo yang habis tu. Oh, mana si Gaek? Bukan tadi dia naik mobil? Oh, turun lagi. Eh, telepon lah. Oh, kok lama juga diangkatnya? Halo? Halo, Gaek. Siapa? Siapa ini? Ini Priska. Ah, di mana? Ini Priska udah di Danau Singkarak. Gaek sekarang di mana? Eh, tapi kita mau pergi jalan-jalan. Astaga, iya. Kita sekarang di, lah, Gaek di mana? Sekarang di mana? Gaek masih di Padang Panjang. Astaga. Bukannya tadi udah naik mobil? Tadi kan sudah naik mobil, naik mobil umum kan? Loh, kok naik mobil umum? Kita kan udah punya mobil, ngapain juga naik mobil umum? Tadi disuruh di sini naik oto, kecek. Ya, oto itu kan berarti mobil. Mobil itu ya mobil kita yang dipakai. Ngapain juga mobil umum? Itu di ma kini, Ga? Ya, sekarang Priska di Singkarak. Sekarang Gaek naik mobil. Ah, lanjut ke Singkarak, Priska tunggu di sini, oke? Eh, Gaek ndak bapitih bayar ongkos doh, ah. Ih, kan nggak pakai ongkos, minyak doang yang dibeli. Iya, Gaek ndak pitih 2.000 lai ka sampai, Ga. Sekarang pokoknya pergi aja ke dermaga Singkarak. Ah, biar Priska susul ke situ. Jauh ah, dong. Ah, enggak jauh. Udah, pokoknya tunggu aja di dermaga Singkarak. Abis Priska situ, oke? Iyo, Gaek alun pernah pai ka sinan lai, beko sasek Gaek beko. Ya, ngomong aja ke supirnya, pokoknya turun di dermaga Singkarak. Udah, turun di situ, ah, biar Priska samperin ke situ. Ya, nanti jemput ya. Oke. Jangan sampai ndak, nanti sasek Gaek nanti. Enggak, enggak, enggak. Pokoknya diam aja di situ, jangan ke mana-mana. Ah, iya, iya. Sampai pokoknya kasih tahu aja ke Priska. Ah, iya, iya. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, dari tadi. Nunggu lagi. Di mana aku ini? Aku tersesat. Nggak tahu jalan. Aduh, bagaimana ini? Eh, kambing, aku tersesat. Tunjukkan jalanku. Sombong kali kau, nggak bisa ditanya. Mangapanya kau? Eh, pigi lagi kau jauh-jauh. Oke. Bukan boneka, boneka, boneka. Aku bukan boneka, boneka, boneka. Aku bukan boneka, boneka, boneka. Aku bukan boneka, boneka, boneka. 300 ya. Ang main game ka main game tu, carilah pitih sinan. Ya, dah sanang urang. Assalamualaikum. Salam. Batanyo ciek. Sia namo ah? Revo. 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 Wah, sia namo? Lal. Safel. Lal. Lal. Kakak, geng. Hah? Kakak, geng. Ado nak kecek lo ganteng. Ipal namo dah. Ipal namo dah. Hilal. Oh, Hilal. Oke, aku batanyo, ah, sia tu? Buat. Ha. Kawan aja lu, ah. Mati aja lalu. Ado nan ka batanyo, yo, bana Revo tu. Ah, di ma tampek wisata siko? Jauah ringgit, ah. Jauah bana? Yo. Oh, bisa anta ndak? Lai, pigi ati 2000 lu. Pakai pitih lah? Yo. Buliah lo. Ya, dang sempatan, ah. Cemburu ni buliah lo. Pulang dari sekolah, nak duduk sekolah. Senang lah. Oke. Ya, oke. Makasih, eh. Jauah tu, ya? Yo. Nah, payo lah lah. Lah, tapi 2000 lai. Tambah lo 2000 lai. Yo. Tapi 2000 tadinyo. Kan tak bajaga. Aduh, aku. Ah, makasih, eh. Ndak sekolah kah? Lai. Lai manga tagak siko? Lah pulang. Oh, lah pulang. Yo. Eh, lantar lah dia ka situ, ah. Ade. Ah. Yo, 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 yo. Ah, pusiang jan pacik-pacik, po. Ang kata pusiang dak? Aku bukan boneka, boneka, boneka. Deh, lah panek mah, Kak. Deh, iyo, kalau panek lo mah. Ado apak-apak tu, Dek. Nak bertanya. Iya, Pak. Ada apa tuh, Pak? Saya baru datang dari Medan. Oh, Bapak dari Medan. Ya, mau tempat anak. Oh, Bapak mau. Tapi tu tersesat, nggak tahu jalan. Bapaknya tersesat, tak tahu jalan. Bapak emangnya mau ke mana? Ke Tabiang. Oh, Bapak mau ke Tabiang? Iya. Jadi ceritanya Bapak di sini tersesat. Tersesat. Oh, jadi kalau Bapak mau ke Tabing, Bapak lurus saja. Terus Bapak belok kida di depan. Apa tu akidah? Belok kiri. Apa yang kau bilang ini sekarang? Aku nggak dengar. Belok kiri. Oh, belok kiri. Iya. Terima kasih ya. Ya, Bapak. Sama-sama. Hati-hati ya, Pak, di jalan. Ayo. Alamak, Jang. Salah. Bukan ke sini, ke situ. Urang naik oto, lah naik oto lo. Eh, salah oto. Urang ko naik oto pribadi, wak naik oto umum. Oh, iyo. Oh, kau kambiang kau? Inyo yang kambiang. Oh. Eh, lapeh, Pak, eh, Pak. Oh. Banyak kambiang, Pak, yo. Boleh nggak, Pak, bali tu? Urang sasek bali kambiang lo kecek. Ditaruih lah, Pak. Tu kama Pak jadi kawan, Pak? Oh, sia namo anjiang, eh, kambiang. Kambiang ko sia namo ko? Namo si Midun. Padusi, masa namo si Midun? Rancak yo, Pak. Si Mina namo. Oh, Mina. Awak ni rancak tu pakak lo pakai namo kambiang. Main lo. Beko lah lu, Pak, main TikTok lah lu kan. Apo TikTok tu, tu? Joget-joget deh, jadi sopo, jadi selebgram. Oh, sangko, Pak. Tok, TikTok gitu ya. Pintu. Oh, pintu. Siko lah, Pak, caro. Bapak. Bapak siko. Siko lah. Satu, dua, tiga. Ko pelajaran bagi awak, Kombiang. Lah sagaek a pun urang gaek awak, sapikun apo pun inyo tu, jan pernah awak lupoan. Lah, beko, beko kalau lah gadang, jan bapadia den takatu nak, Biang. Picayolah, ang tu nak ka den jua doh, Biang. Jan durako-durako nak, Biang. Makan banyak-banyak, nyak gendut. Bu, di ma jalan ka Tabiang? Dari ma, Pak? Dari Medan. Dari Medan? Iyo. Cari siapa? Cari anak. Sia anak, Pak? Si Rina. Ah, tu jalan ka Tabiang, bawa kina. Yo, terima kasih. Iyo, Pak. Yo, sama, Pak, yo. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Batanyo ciek, Bu. Apo? Oh, jauah tampek jalan wisata siko, Pak. Jauah, dekat je lah, eh. Yo, kecek tu urang tadi batanyo, kecek dakek lah, kecek. Nah, jauah lah, eh. Batua surang tu, Pak, nyo. Ha? Batua surang tu, Pak. Apo? Batua surang tu, Pak. Iyo, cucu. Eh, bajalan surang lah, gaek. Kau paniang lo, kau. Iyo, tu, Pak, awak ka pai, nyo tingga ni, Pak, surang. Ayo, lurus jalan, jalan tu, kato, Pak. Jauah lah. Iyo, jauah lah, Pak. Eh, ndak ado ojek siko lah. Lain ndak ado, Pak. Eh, bajalan kaki, kato. Iyo, taruihlah jalan, kan. Sia ko? Sia namo? Megawati, kan? Alah, balaki yo? Alah. Oh. Cubo banyak, bisa jodohan. Oh, oh. Awak lah, dia juga, eh, dah. Oh, iyolah, gaek bana. Oh, lah, gaek bana deh. Yo, gigi ndak ado, kalau, ha. Jauah lah ini, gaek. Taruih dah kato. Oh, iyolah. Makasih yo. Yo, boleh lo yo, gaek. Ku barik ni takik ko. Alah, indak, gaek. Dia taluak ni, gaek, doh. Yo. Yo. Urang pantanyo ciek. Jadi. Ah, di ma tampek urang wisata siko? Ah, di simpang ko lah. Simpang, simpang banyak awak itu, Mak. Luruih se, belok kida ko dah. Apak Haji. Luruih kida? Belok kida. Ndak sudah nau dah. Ya. Jauah lai. Kota Makareh, Mak. Dakek lai. Dakek lai, ya. Ah, bajua dah. Apo? Es, ah. Alah, pacah talua. Ah, alhamdulillah, lah pacah talua, ya. Dakek lai dah. Dakek lai. Makasih dah. Jadi, jadi, samo. Jantan tu tujuah tu. Kalau yang batino itu duo. Soalnyo maha yang jantan pado yang batino, ya. Kau nak ambiak sajo yang kandang. Aku dari Medan. Mau kemana? Aku dari Medan. ka tabiang. Oh, mungkin ko kawan apak-apak yang tadi ko. Ya udah, aku antarin ya, Pak. Kakek dari mana tadi? Dari Medan. Medan. Oh, marga Bapak apa? Pane. Pane. Iyo. Oh, bapak saya marganya itu Lubis. Aku bukan boneka, boneka, boneka. Aku bukan boneka, boneka, boneka. Eh, aduh, Gaek. Kama, Gaek? Mancari cucu-cucu, ditinggaan dek cucu. Ko lah tasasek lah, belok-belok lah, puta-puta. Kama Gaek tadi tu? Iyo, ka pai tampek cucu, tingganyo ka tampek wisata. Nyak ka tampek wisata dulu, Gaek? Iyo. Oh, ko kawan Gaek yang tadi tu mah, wak antaan nah. Nah, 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 wak antaan Gaek ko. Kama? Ka situ, Gaek, tapi. Oh, iyo, iyo, iyolah. Ka situ, Gaek. Ka situ, iyo, situ, iyo, situ lah, Gaek. Iyo. Nah, nah, nah. Ah. Di ma sabuik Apung ko? Uni di ma sabuik Gaek ko? Antulah. Mangkonyo ambo batanyo. Wak tanyolah ka Opung ko. Uni nanyo ka Gaek ko lah. Atas namo tu batanyo ka dulu. Tanyolah, tanyolah. Oh, sia ko? Iko tadi apak-apak ko dari Medan ko. Betul, mandi tu nah. Iko indak anak ambo. Ko lah gaek, ko ndak anak ambo. Kawan, kawan mah. Kawan sasamo gaek. Oh, salah baok. Salah baok. Berarti nak kalah. Ah, tarimo kasih lah basobok jo gaek ko. Atau ka ma gaek? Iyo, ado lo keluarga patang batanyo, batalepon. Oh, ado ndak basobok gaek ambo? Iko mungkin ko dak. Sia namo, Pak? Udin. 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 Oh, Udin. Tinggalnya di mana, Pak? Di Medan. Medan tinggal. Oh, Medan. Ah, urang Medan dia. Ah, itulah bialah gaek ko jo ambo se. Ambo kabatulan surang lo bajalan nyo. Lai namuah bakawan jalan jo ambo? Mau. Ada duit? Ndak. Ndak ada duit dah. Eh, terima kasih lah yo. Iya, Pak. Antar ka kami ni lah mangaduah sajo ko mah. Iya, Pak, samo-samo, Pak. Ko ka pai ka ma lai, Kak? Ka pai ka situ, Pak, ka Lagoan. Hah? Pai hunting. Oh, pai hunting lo. Pai baselfie-selfie. Ah, iya, iyalah, makasih, oh, bawa kayak kalau ni. Iya, ni, Pak. Iyalah, makasih, yo. Makasih, Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, ada pai samo Opung lah, Pung. Ya, Pung jan tagang, santai gaya Pung tu. Kama awak ko, Pung? Kama kito ni, Gaek? Tasasek awak kama ko. Ko baambek jalan ni, ah. Kecek Pung kamari jalan ni. Oh, ndak. Iko lah sasek, Pung. Parak urang awak pai, Pung. Yo, Pung tahu jalan tadi. Indak. Itu kecek iyo kamari jalan ni, kecek Pung. Sasek. Eh, sasek, kecek Pung. Samo sasek, mah. Eh, tunggu, tunggu, tunggu lo. Takana ciek. Jadi, apo hubungan awak jo gaek nan baduo tadi tu? Hubungannyo iyo indak ado doh. Yang penting awak lah manyalamatkan bilau baduo tu. Ah, iyo, iyo tu, Mak. Awak ingek awak jugo punyo amak-amak gaek lo, Mak, di rumah. Iyo, jadi ndak buliah basisian kayak gitu, ibo awak nak ni. Iyo, bisa pak sasek lo gaek awak di jalan, jak ditunjuakan lo jalan luruih dek urang kan. Iyo, nah, awak pai. Pai lah, awak lai. Yuk. Ini ke mana ni, Pung? Jadi tidak ke siko, itu salah kata gaek. Ah, ya. Tapi kata Opung ke sini ke kida, saya sudah ke kida, Pung. Indak, iko salah, gaek. Iya, tapi tadi ke kida, kata Opung. Makanya salah, harusnya ke suok. Indak. Ka kida, indak, iko salah, gaek. Iyo, kecek Opung ka kida, tadi awak ka kida. Berarti ka suok. Iyo, ka suok. Ah, kamari tu. Iyo. Ayo, capeklah. Oh, gaek, kau batangka-tangka, jalan kau tampuah. Oi, diagiah bia mantangguang lagu iko, nan mamintak bia ditolong manenangnyo. Asa lai bamaneh kanduang yo mah, indak bana dapek mamintak iko maimbau laju. Badasah-dasah bunyi aia, maneh nan sadang dimandikan, mani nan indak baulang lai. Ati bacando ka tacayia, malapeh